Aden kalau urusan lain bisa den tinggaan. Kalau urusan amak den, yo ndak bisa den tinggaan doh. Dan aden indak ka mamindahan sarugo dari talapak kaki amak den ka bini den doh. Lai kau danga tu? Lai paham kau tu? Mangecek sumbarang kau. Paket, paket, paket. Paket. Baa urang ko. Deh, paket deh, paket, paket, paket. Baa urang ko. Deh. Eh, paket. Apo heboh-heboh? Ha, main heboh je, main heboh je, baru lai. Ha. Paket. Ya, elok-elok lah mangecek. Kan elok masuk main bok. Ayo, ayo. Bara ko? 203 ribu. Mano tu 3 ribu? 25 ribu siko harago barangnyo, ha. Cubo cek baliak. 25 ribu harago barang ko, ha. Ongkirnyo mahal ko. Cek baliak, Maya. Pakai sini tu. Ha. Ha, caliak ko, caliak mato ni tu ndak. 203 ribu, berang-berang lo. Ya, ambo kan bali 25 ribu nyo. Iko tatulih di siko ko 203 ribu tu mali, mali. Ambo bali kasai 25 ribu nyo. Aku baco dek ko, ni ambiak ndak ko? Kalau ndak ni ambiak dah, batalan siko. Tu yo ambiak nyo. Ah, kalau ni ambiak, bayia. Itu dah ada. Astagfirullahaladzim, cash transfer, cash transfer, jadi barang 25 ribu harago ko, ha. Yang maha ko upah kirim ko mah. Kan awak tukang piket nak. Iyo. Ha, maha bana ko. Harago barang 25 ribu. 1 ribu labiah apo-apo, eh. Ah, ongkir, eh. Ni, awak kamari maanteannyo, nan tatulih di aplikasi antean, ndak ado yang lain doh. Kini ko siko kan tatulih siko ko 203 ribu. Itu mangko, eh, apo tu masak iyo, ambo lo samo kayak pakai naik pesawat lo, 1 ribu labiah lo, 2 ribu kurang lo, harago, eh, harago paketnyo senyo. Uni kalau komplain, komplain ka aplikasi. Ka ma ko komplain, anak? Ka toko ko komplain uni ko, ndak ka toko, eh, batua 25 ribu kecek ko, ha. Nan mahal kan paket, eh, mah. 203 ribu, uni bayang-bayang je. Caliak buto mato ni, caliak. Rabo nah. Caliak. Cilek-cilek awak tu, mato awak tu cilek-cilek. Bayia cash atau transfer? Tukang paket tu nak ramah baa ko, awak kaduan ko mah. Ndak, lagi bintang satu tukang paket nak kurang ramah. Muncuang ah, cirik. Ha. Apo lai ko? Pitih eh? Pitih eh, 203 ribu. Ha. Transfer, ndak ado pitih cash doh. Transfer. Bantuak logak lai. Aku siapa tadi? Aku siapa tadi? Bahayo muncuang wak ko, eh, ko. Tukang paket tahu deh ko, udah sebanyak ko tukang paket mah, nak deh, mau dewa, untuk dewa nak. Iya lah, cepet lah. Alah. Muncuang ya, nah. Kok mau dewa, mau bayar dah? Kan, ndak bawa barang dia. Ndak bayar. Iyo, paralu. Ah, paralu, iya. Transfer. Lah. Alun dek ko, lah mangicuah yo karajo. Alah. Rancak mangicuah. Lah. Eh, bacirik macam tukang paket ko, eh. Tak apa-apa. Eh, balah, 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 malu kamari lai. Eh, biaya mahal bana. Tukang paket tu lah ni. Ma dak? Urang rumah dah tu? Iyo, Pak. Tu aja urang rumah dah tu muncuang deh, muncuang model karapi dah duo hari aja lah. Manyosok-nyosok tu bukan masuk jurang mati. Dah ado je. Aja urang rumah dah tu dah. Manga deh tu. Beboh tukang paket. Manga-manga jo kecek bang lai. Eh, banda ndak bang kecek anu, jawek kecek muncuang tukang paket tu. Awak tu tanyo aneh. Ndak dibelai bini e doh. Urang lain dibelai. Banda bang kecek tadi samo tukang paket tu. Manga tu, eh, berang aneh. Manga dak tanyoan. Awak tanyo tu yo. Eh, tanyoan ka tu manga tu, ceh. Tibo-tibo kamari nonton paket, datang rumah ha paket dah tu. Lah banyak bahan tibo. Alah, lah banyak tadi. Oh. Ah, ko mah Sutan, ah. Tak karajo Sutan tadi dah. Karajo, Pak. Tapi bahan lah abih. Cubo caliak bahan tu lah abih di rumah tu. Ma bahan abih, tapi bahan lah babali mah. Baru tibo anta ko nan baru ah. Oh, lah ado bahan tu. Bana abak samo abang, Jon? Sutan balele baa carito ko. Jaleh ambo samo si Anen ko jaleh kulinyo. Rarak rumah tu batetele, rugi borong Sutan ko. Sia nan ka tangguang jawab? Ha, mangasai jo nak abak sudah neh. Mangganti nak ka kepeang awak tu dah. Eh, alah, lah sajam manunggu tak apo-apo, eh, karajoan, eh. Tak lah salasai intak-intak, eh, ko. Woi, Bang! Bang! Iko ko, maingak-ingak je bang karajo ko nyo ko. Lai pandai bang karajo indak ko? Lai baguno bang ko? Iyo, iyo, beko bang karajoan. Bang karajoan, bang karajoan juo kecek bang lai. Antah apo bang karajoan tu, alah sajam manunggu ko, ha, capek lah awak ka pai, ah. Ko rumah alun basapu lai, nasi alun batanak lai. Ko lah sanjo ko, ha? Apo dimakan malam iko tu? Capek, salasaian karajo kini. Mano lah dek bang kini karajoan? Patang bantuak iyo bana-bana, garang bana, macam urang mah kanyataan mah takeko lo. Awak jo anak ko iyo lah, paniang. Manga sudah. Awak kadang diagiah. Yo sudah, Wak. Awak bakecekan. Bakecekan baa awak dek ko. Lah pernah caliak urang potong gaji, eh? Yang potong gaji tu tahu so. Awak lo nan bakecekan, eh. Sumbarang aja deh. Ah, sudah, Wak. Sutan ni kadang sumbarang tukang mangango ja. Abak eh, gaji leh 75 ka bapotong lo. Sutan leh elok eh, Tan. Ko sian garah sian ko mah. Awak gaji 75 lah kanai potong lo. Indak itu lah. Awak kan mangecek ka Sutan ko, ado tetangga dakek umah tu, ah. Ah, takah itu lo model, eh. Hah? Ah, jadi, kalau mangecek ko, yo nak santiang barapi-rapi, yo nak bantuan sabana-bana, mah kanyataan bana, mah takuik dek bini, eh. Itu sanak kecek Sutan tu nyo. Cuman, ka Sutan kan tah. Emosi tinggi bana. Cuman dia, Wak. Awak bakecek ni. Ko di balakang, bakecek nak baa dah. Ko di muko tu, masa nak tahu awak dah. Potong gaji tu botol so. Awak ni bakecek ni. Indak, Tan. Patang kecek Sutan takah kuah, ha. Tan kecek, indak ado nan ka takuik ka bini, indak ado nan ka disuruah bini doh. Ah, cubo lah suruah den ko nak den carian. Ah, takah tu Sutan mangecek patang, Abang. Kan fakta mah. Tu kini baa model ko, ko? Jadi kompor ajo leh. Kalau ka bacari lo sakali leh ko. Tuka-tuka je. Indak patang takah tu. Jadi ulang-ulang ajo leh. Ko cucu lah tujuah, ko lah kalapan lo ko. Nah, iyo, iyo lah nen. Jan lai. Ndak ado ge takah tu, Tan. Tanang ajo lah. Ila tu elok mah. Abak jo Bang Nen jan salah paham lo. Awak bukan diparintah dek bini yo. Ko tando awak sayang ka bini namo yo. Kan patang Sutan manyabuik nan takah iko. Patang bunyi jo bana samangaik gadang bana, ndak nan takuik ka bini, ndak ka diatur bini doh. Ah, kini mah bukti ah. Kalua aja bini tu, langsuang manggigia pusiak tu. Ah, bawa ka sudah nyo tu. Tu gaya awaknyo, Bang. Wak mado takuik ka bini. Tapi bini tu labiah bagak pado awak. Itu kan samo namonyo tu Sutan Jamal. Ha. Itu strategi namo tu, Bang. Kalau ndak pakai strategi, mangasai gitu deh, Bang. Wah, tu nah. Tiba lai. Eh, jan dikomporan juo lai, alah. Lu je itu juo dibahas. La ilaha illallah. Yo, mantap lah Sutan Jamal ko iyo takah tu strategi, eh. Mancari aman lah, mau mana? Iyo tu. Tan, jadi, karajo suak ko. Alah lamo nganggur, ah. Abih piang, ah. Mano, Nan? Iyo, untuak mambali kopi, antah ka baa ko, antah ka butang lo, ado lapau beko ko. Iyo, awak, kalau Sutan mah, lah bisa manjinak ni lah. Awak abak aja digas aja, patuik digas, digas aja dah anak ko nyo. Kadang nak mancaliak urang kan, macam malu je kadang-kadang. Tapi baa lai, kalau Sutan kan lah bisa. Dak ngamang-ngamang gindo je tu. Oh, wah. Tapi baa aja, tapi jadi komporan jo. Indak ado. Naiak lo sapaning barang ko, ko parang lo, Irak jo Iran lo baliak. Ai, carai lo judul e. Tu CD lo ka naiak lai. Susah. Ha, tu, Bak. Bak jan salah sangko lo. Bak mangarajoan ko karano awak sayang ka bini ko. Tujuan nak ka suah, sawat lo ka suah. Tu mangko awak karajoan kini ko. Tu, Bang Nen. Awak ko sayang ka bini nak. Ko ndak, basuah-suah se awak jo, Bak. Sutan awak memang santiang. Dah rindu dulu dah. Jauah bana. Ih, awak kan itulah pandai mambawa deh. Tibo kanai agiah ge agak dingin je kapalo eh. Awak pun abak eh, diagiah ilah biaso eh tu, Wak. Oi, Bang! Ah? Patuiklah karajo salasai-salasai, mota je baru lai. Ko lah jam bara ari ko, ha? Dari tadi awak tunggu-tungguan. Sapu rumah Lam dulu, ah. Ini yang ngalek bang ko. Sapu rumah Lam dulu tu, ha. Hei. Tahu-tahu. Apo lebak, ma? Apo iyo lo? Elok ka sana karajo bawa otak. Kan tu otak lain tu. Cari-cari tampek ado urang lain ndak, mari-ari aja di muko urang. Arago diri lah, itu jan arago. Indak masalah arago diri dek abak tu. Ndak model tu doh, Dek. Iko abak mananyo proyek, alah sudah tu alun. Kebetulan Bang Nen lewat. Minta tolong ke manyalasaian gua. Yo kan, Bang? Iyo, abang ti manih tu. Iyo ilah, ko berang-berang je. Ado-ado je lah, jan magas-gas ndak katantuan je. Antahlah. Gara-gara abak ko mah, ha? Lantaran ka salasai karajo Sutan ko, jak jo motor, jak jo motor ko mah, jo bagulai. Ah, ndak masalah lagi dari lah sanjo ko, ha? Ka makan ko baa. Abak ka makan ko malam ah. Indak takah. Indak takah tu. Caliak-caliak ado urang lain ndak, arago diri laki tu, ko ajo abak-abak kanai pegang. Aduh, aduh je lah. Tu, makan apo ko malam? Kamu ko isi barang ko malam ah. Karajo di malam salasai lai. Ilah doh, karajo di rumah tu karajoan di awak, ndak laki jo doh. Ko, eh, tantu di abak nak. Ko suami isteri ko bakarajo samo di rumah ko. Ko indak. Abak kuciak bang ko, ha. Iyo bananyo. Ha, manga lah, Bang. Majak jo otak-otak Sutan ko yang ko. Bang, karajo ya. Karajo ka Sutan tu tadinyo. Ah, iyolah, awak ilah ko nak bacaliak tampek, nak bacaliak. Astagfirullahaladzim, abak, eh, alah. Iko ko rumah tangga urang, abak. Manga lo abak ikuik campur ko, abak tahu tantu siko ko malam abak makan lai. Ha, apo ko, ko baduo karajoan rumah ko. Abak tahu makan je, bang, sok-sok ikuik. Halo, Kemal. Kemal. Amak sakik tu ah. Abang jauah alun bisa pulang tu ah. Kalau bakaja pulang, takaja tu ah. Amak sakik, anta amak ka rumah sakik lah. Amak manunggu di rumah tu ah. Ah, iyo, Bang. Iyo, Bang. Iyo, Bang. Oh, sinan. Iyo, Bang. Sia lo nelpon tu? Ado abang dulu di rumah, nelpon, amak sakik je. Bang, sampai amak deh. Tu karajo ko? Ko karajo ah. Ndak, ndak, ndak. Ndak bisa doh, ndak bisa doh. Ko karajo alun salasai lai, ah. Rumah alun basapu lai. Ah, nasi alun tanak lai. Ndak, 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 ndak. Beko lah tu, urusan tu tu. Eh. Apo dah, Bang, ko, ha? Amak eh nan sakik tu mah. Abak ka mangarajoan rumah ko? Ha? Indak takah tu doh. Abak ka mangarajoan ko? Indak takah tu. Abak ka masak nasi? Abak ka mambarasiahan rumah? Ilah bisa mah. Ilah ko karajo ko beko ko, ha. Ko pitih masuak ko mah, karajo samo lah, sek. Ndak, pokoknyo ndak bisa doh, Bang. Bisa doh. Karajo salasai ko dulu, baru pai Bang beko. La ilaha illallah. Iyo beko Bang karajoan. Sudah Bang maanta amak di rumah sakik, Bang. Eh, ndak bisa, Bang. Arti lah, indak tu indak. Kami sudah dulu, salasai karajo lo, ka pai, ka pai lah. Apo? Indak. Apo? Manjawab juo, ndak buliah, ndak buliah, ndak buliah lah. Sia suruah tadi, dari tadi lai, dari jam 2 tadi suruah bakarajo lai. Alun juo siap lai. Mota-mota ajo baru lai. Sajo dulu, tahu dah, nak tahu, tahu dah. Salasai karajo ko dulu, ah. Wak ado ka pai. Ko pitih masuak ko, ha. Gara iko lo, wak jadi dapek pitih ko. Beko salasai ko, beko lah. Apo lai? Badoso, badoso. Badoso ka sia, Bak? Badoso ka sia, Bak? Kalau apak nyo mangaja salah, karajo lah. Ha? Karajo dah, Bak? Ih, ma pandai Bak tu? Ha. Ndak pandai diam, maniang. Ah. Bang salasai karajo sado, tanang sajo lah. Tapi tunggu lo, Bang maanta amak lo. Bang maanta amak rumah sakik, beko Bang karajoan lai. Eh, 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 santiang Bang malawan kini yo. Santiang kini lo Bang baru yo. Nak manuruik kecek bini doh. Eh, turunan tangan tu. Mangecek ka laki dak takah ko tu bana doh. Arago lo abak siko. Batuka-tuka je deh. Bak iyo, Bang, Bak, ah. Salah Bang, ampia-ampia ka rumah ko lai ko. Mo iko capek ka rumah tanggo urang je iko nyo ko. Anak ndak dibela doh. Ah. Batua kecek Sutan tu, tu mah. Lalu lah, awas, awas, awas makan di rumah ko. Dosa Bang bagi-bagi lai. Badoso. Badoso, badoso. Bisu, bisu, kudian lah. Apo nan anak lai? Aniang aja lah kau tahu dah. Ngamek-ngamek lah. Hai. Ha, ndak bisa lah. Eh, 10 bini mode kau ko, bisa den cari ganti untuak amak den ko mah. Kok amak den surang, iyo ndak bisa den cari dio ganti, eh. Sumbarang kau mangecek. Ah, tu santiang bana tu mah, Tan. Bajadi santiang sabananyo santiang ko, ha. Ndak dapek aka lai bati manih tu, santiang manih tu manih tu. Iyo bana, aden kalau itu tu satuju bana den tu. Sasuai bana jo hadis Nabi tu mah. Itu bana nan dikarajo itu harus pakaian laki-laki nan takah tu. Pakaian laki-laki bana tu mah. Awak kalau itu tu, ah, ndak sia-sia tu lah, babela bana aja tu nya. Iyolah, ka paniang lah tadi lai. Kok sidi lo ka naiak je lai, lah kacau dia. Ado caro lai. Cucu lah lapan kok. Itulah salah ka mangango-ngangonyo muncuang tu doh. Sakik badan lah, Bang. Sakik, sakik. Iyo, nak model itu adiak doh, Bang. Jangan panjalasan adiak tu. Ndak itu maksud adiak doh. Aden kalau urusan lain bisa den tinggaan. Kalau urusan amak den, iyo ndak bisa den tinggaan doh. Dan aden indak ka mamindahan sarugo dari talapak kaki amak den ka bini den doh. Di kau danga tu. Di paham kau tu. Mangecek sumbarang kau. Bana, bana, Tan. Wah. Iyo. Kalau Sutan tu memang itu bana sabana. Itu pesan, pesan yo bana sabana-bana pesan, itu pakaian laki-laki bana tu mah. Tapi itulah, induak-induak ko kini kadang-kadang asal-asal badantuang je nyo, muncuang tu. Mangecek, mariak sagalo macam, indak mancaliak tampaik. Kalau baduo je ndak baa doh. Iko ado abak eh siko. Ado si Anen ge siko. Ariak ko tambah kancang je. Ado-ado je. Di ma latak arago diri laki? Ah, laki ko ndak pai malala-lala ge doh. Pai ka maantaan amak eh. Amak eh tu sarugo eh di sinan. Berbakti ka amak eh. Ah, masuak sarugo lo ila tu mah. Harus eh badorong neh. Basuruah neh. Dah ambo amak tu capek bang, asakah tu. Oh, indak. Salasaian iko lu, salasaian iko lu. Awak kan bisa. Batuka je. Iyolah, Bang. Bang, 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 Bang. Bang, Bang. Bang, Bang, Bang. Bang, Bang. Udah, ada minta maaf, eh. Ada minta maaf, sakik. Tolong, Bang. Baik, tolong. Ah, lah, baik, lah. Baik. Ah, lah, baik, lah. Lah, baik. La ilaha illallah. Bang, ka amak, Bang. Bang, ada mak kana. Maaf, adek, Bang. Abang, tolong. Baik, lah. Ada mak kan? Bang. Kamu indak mau itu makasih.